Ayo, ayo. Oleh bang lo. Ini juragan ngapa, Gan? Ini juragan ngapa ini? Juragan gua pingsan. Gara-gara malu dudungan gua pingsan. Gara-gara malu. Juragan. Dudungan saya pingsan ini, dudungan saya. Ada apa nih? Dudungan saya pingsan dikemplang sama dia no. Enak lu ya. Ya, pakai begini kan olahraga nih. Tuh. Dua, tiga. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bengkel pindah. Kalau teman gue lihat gue katanya udah jatuh miskin, buka bengkel. Niren! Niren! Ngapa sih, Gan? Kayak orang jatuh kala jengking lagi kuak-kuakan aja gini hari, ngapa sih? Sini lo. Ngapa? Disogok berapa duit lo? Emang apa? Nih, siapa masang? Siapa masang? Siapa masang nih? Disogok berapa duit lo masih mamat? Ini kurang ajar. Boro-boro disogok, dikilit juga kagak. Gua ngomong bener lo. Ya. Kalau temen gua waluri ini rasanya gua jatuh miskin, buka bengkel lo tau nggak lo? Ini lagi yang rap kagak tahu urusan banget ngeliat pemandangan orang sebegini indah aja ditaruh gituan. Cepetin, cepetin, cepetin. Macem-macem aja pengen lari pengen ini gimana kan lah pengen ini. Lu, lu jangan mak. Kurang ajar. Kurang ajar. Siapa yang suruh pasang? Siapa yang suruh pasang? Mama sendiri, mama sendiri. Lu kurang ajar sama gue? Ini pohonan gue lo tau nggak? Pohonan gue nih tau nggak lo? Nggak bisa, pohon ada di tengah, di batas. Di batas juga lu nerap apa-apa madepnya. Kemana kayak di mana kayak puran banyak ngapa naruhnya di situ lu. Ini pohonan tengah. Rumah siapa? Rumah siapa? Rumah Pak Amir. Nah udah, orang menerap ini permisi dulu nggak? Permisi. Jangan aja lu. Gua jadi diomelin gua. Gua jadi diomelin permisi dulu orang mah. Gua. Jadi orang. Nenek, lu jaga cucu lu, hah? Apa ini dipasang di sini? Oh, ini baca, bisa baca nggak lu? Ini ngapain sih? Tahu nggak lu? Hah? Ini rap gini. Ajar cucu lu, tahu nggak lu? Ibang orang naruh di situ pakai kagak boleh. Soalnya madep Pohonan siapa? Pohonan siapa? Pohonan di sama-sama. Keindahannya Rumah siapa? Diam lu gempet. Lu pohonan siapa? Pohonan Amir. Rumah gua tahu nggak lu? Rumah gua. Ya rumah. Rumah situ tapi kan ini pulang di batas. Biar lu batas rumahnya rumah siapa? Biar rumah situ tapi pohonan ini Lu kan tengah-tengah. ngontrak sama gue. Biar ngontrak kan gue udah bayar. Bayar kapan bayar? Bulan kemarin, bulan sekarang. Bulan sekarang bulan gondang, ngapa? Lah, nggak punya malu ngutang. Ini urusan ginian apa urusan kontrakan? Jahil lu. Ngapa, Gan? Lu jangan sembarangan aja lu. Ayo. Oleh bang lu. Ini juragan ngapa, Gan? Ini juragan ngapa ini? Juragan gua pingsan. Gara-gara malu dudungan gua pingsan. Gara-gara malu. Juragan. Dudungan saya pingsan ini, dudungan saya. Ada apa nih? Dudungan saya pingsan dikemplang sama dia no. Enak lu ya. Apa nih? Dikemplang. Ini lagi kayak tukang parkir aja dia. Biasa banget lo. Nih, urusannya ginian Pak RT nih. Ngurusin ini. Urusannya ginian Pak RT. Ini urusannya ini. Ini urusannya ini digantung di situ masih Mama. Nih, kebetok tiang ini. Kebetok tiang lagi. Ini ngapain ginian ini? Ini digantung di situ, mau dicopot kagak boleh. Si Mamatnya marah. Oh, soal merek ini. Iya. Naruhnya di mana? No, di Punan. Punan. Iya, Pak Amir kemplang. Merek taruh Punan. Yeay, ditaruh lagi. Di disuruh. Ini taruh di puunan sama si Mamat, mau dicopotin. Pak Amir, punan itu keindahannya kurang gara-gara ginian. Tuh. Oh, Lu tahu keindahan gua enggak lo. Pak Amir marah. Iya. Jadi air Mamat. Mamat marah ini. Cucu saya dilempar-lemparin Pak RT. Sampai Dilemparin, kecil. Lagi tiba cucu kayak bola. Oh, Pak Amir dilemparin. Pak Amir dilemparin lagi. Nih, Cucu saya. Mamat. diginiin, diginiin. Ini jadi ngapa jadi begini? Dikemplang sama ono no sama gayung Dikemplang sama pingsan. gayung. Oh, gayung dikemplang sama dia. Iya. Eh, dia dikemplang sama gayung. Kemplang sama gayung. Pingsan dong dia Ya nih. makanya ini bagaimana ini nih Pak RT? Kita urus dulu ini. Gua masuk dulu. Bukan kalau ngapa-ngapa dihukum nih. Oh, makanya loh. Darah tinggi salah. Darah tinggi lagi lu. Udah hukum aja biar merasa serumah-rumah hukum. Ayo udah. Sama orang gading. Maafin saya Pak Amir. Bukan dibawa masuk. Gotong apa gotong? Lu gotong apanya lu? Salah. Ini nih. Orang gotongnya gini si Mamat digotong. Oh, Bang, bawa masuk, bawa masuk. Aduh. Bantuin, Ya, bantuin. lega, ingat apa gan? Ingat apa Minta gan? maaf sono lu. Mana berat banget lagi. Ayo gotong. Ya, Biarin gua sendiri, gua sendiri. Belum main tanya-tanya lagi. Biarin gua sendiri. Kuat. Hah? Kuat. Enggak rasanya mau. Ya. Agak kuat ngorong diri aja. Potong, potong. Bantuin. Ini juga. Minta maaf lu. Iya. Gan, ingat Ayo, ya. ayo. Marah. Udah mati dong, Pak Amir. Gara-gara lu, emang lu. Kalau kagak gara-gara lu nggak jadi begini. Orang gua mati dibui. Pamir, Pamir, nih saya siapa Pamir? Oh, yang dagang gado-gado di Senen? Ya. Masih, ibu masih dagang ibu? Bukan, kan kita tetangga, siapa saya? Masih tukang gado-gado. Iya. Ah, masih banyak dagangan ibu. Bukan, Ini dah nggak kenal pisan, dah nggak kenal bukan orang Pamir, dah. kenalin saya Pamir. Kenalin nih melototin nih. Oh, yang dagang racun tikus. Ini sini lantarannya nih, lantarannya nih, lantarannya. Aduh, gua jadi salahin. Eh, ini monster boneka. Saya pencet nih, saya pencet nih. Hah? Dia bukan kesurupan. Udah habis dagang rambutannya, Bang. Abang kan dagang di Condet ya, Bang? Ya, sewaktu-waktu. Ini lagi apa ya? Ya kalau lagi musim panas begini boro-boro rambutan kembangnya juga kayak jadi kawanan. Ini ngomong-ngomong, abang giginya baru nunggu ya, Bang? Jangan aja lu. Jangan diturutin aja dong, Hansip. Pamir, sadar, nyebut, nyebut, nyebut. Nggak boleh begini nih. Kesian tuh malu sama orang. Ayo, sadar, sadar. Oh, udah jadi pembunuh? Udah jadi pembunuh? Siapa? Ini jadi pembunuh? Lu jangan nanggut aja itu. Tangkap, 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 tangkap. Bukan. Tangkap, tangkap, tangkap. Saya kan si maling yang setiap bulan nagih duit ronda kemari. Juragan mau ngomong mikiran jauh aja, udah dah mikiran jauh aja juragan dah. Eling apa eling Pamir? Bukan. Amir, nyebut. Pak RT, coba tolong Pak RT, Pak RT. Pamir. Masih kenal sama saya? Oh, Rudi Hartono. Si Eli. Dia Eling, lu gila. Masih kenal sama gua. Bawa kok, Glut. Hah? Bawa kok, Glut. Enggak dibawa. Lu di kantor. Apaan katanya? Nanyain maaf. Nah, Icu pada baik, Icu Sugiarto baik. Gimana? Cucu, Icu baik. Bini saya? Iya, baik. iya. Bilangin apa, Pak Hansip? Bilangin. Dia nanyain Icuk. Ingat sih nanyain bini gua segala. Kagak nanyain Masih, bininya. masih suka keluar negeri. Alhamdulillah. Masih bisa. Baik-baik ya, jaga anak-anak ya. Biar pada pinter main koknya ya. Eling Pamir. Berarti dia kenal masih tahu dia. Jadi timbalin udah antepin aja. Jangan, jangan kenal sama saya, Pamir, Gan. Pamir. Coba coba. Waduh, ini parah. Lu kenal sama saya, Gan? Satu. Kenal sama saya nggak tuh? Lu sinian. Lah.